Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik lagi di channelnya Bangsa Channel. Iya, siap. Kali ini kita syuting di Di mana? Bang Rajak. Rajak. Itu di gudangnya Triglav, sendal Triglav. Betul sekali. Sendalnya bagus-bagus. Nah, Iya. buat kalian yang mau mesen, Ada. hubungi di kontak di bawah. Atau langsung aja Ke datang ke showroomnya. Wih, showroom. DC Merchandise. DC Merchandise ada. Siap. Oke, thank you Bang Nacing. Salam-salamnya. Bang Marco rajin banget kerjanya. Marco mah dari lahir udah rajin, apalagi lagi puasa begini, makin fokus. Tapi Bang Jaki sama yang lainnya pada kemana ya? Iya ya. Tahu orang mana kali? Pada malas ya mah. Paling lagi nongkrong-nongkrong. Alasannya ngabuburit. Kok Bang Marco nggak tahu sih? Yuli, kita mah nggak ngurusin kayak gitu, kita mah ngurusin kerjaan kita. Terus pada kemana ya? Ya udah, paling nongkrong depan yuk. Yuk, kemana lagi? Cut. Action. Boy! Oh, kerjaan lu pada tidur bae lu. Ah. Lah kok pada tidur semua sih di sini? Oh. Kayak gua dong, walaupun gua puasa, gua tetap kerjanya rajin. Kerjaan lu pada tidur bae. Jangan nih. Gue salah posisi. Gue salah posisi nih. Gue salah posisi nih. Cing, lu sini deh, Cing. Kayaknya ada mereka dari tadi yang ngomong. Iya, ini ada. Jangan ketawa. Kamperin kalau nggak kamper kakinya ketutupan naik. Mendalam ya udah nggak apa-apa. Action. Lah ini. Ini sakit nggak? Parah banget. Sakit itu sakit. Salah, paling salah. Baik, salah tempat. Gue salah posisi kan. Cing, lu sini. Nggak bisa. Continuity. Ini kan udah master. Kalau ada si Japri, kalau ada si Japri, ih, itu keren nih kan. Gue jadi si Japri kayaknya nih. Ifral. Ifral and belum action, belum. Action. Kerjaan lu pada tidur bae lu. Kurang ajar mah. Saya tenang kalah lu. Lah Nih, kok nih. malah pada Langsung continue. And action. Lah kok malah pada tidur sih di sini bukannya kerja. Aul brengsek bener lu. Nih contoh nih kayak Bang Marco nih. Iya. Meskipun dia puasa, tapi tetap kerja. Tuh, dengerin. Bang, saya diajak si Paik. Brengsek lu setan lu. Bohong, Bang. Ini saya diajak si Acing, dia yang tukang tidur. Lah itu gua disalah-salahin. Wok, emang lu juga emang doyan ini lu, ngedengkur lu. Walaupun ini bulan Song of the Moon, bulan puasa, tetep Apa? Enggak, apa gue nggak tahu gue begini. So, good, coy. Oh, ini penting ya aku ya. Ini kan sama arah pandang lu. Oh, arah pandang lu. Ayo coba. Ini paling. Puasa dong, emangnya Bang Japri. Berapa mulu? Anda menjadi apa kalau nggak puasa? Santai aja kerja mah, jangan ngoyo. Nah, udah pada malas. Pada malas. Halo guys. Halo guys. Guys, sini guys. Sini, kamera sini. Ya. Baik, udah ya. Baik, juga. Ya, ini tuh udah mau ngangkat kan. Dari bawah baik. And action. Wah, buat lapar ini. Nasi ribut lapar dulu, kayak bocah lu lagi kerja, Cing. Gua mah yang nggak kuat sama doang, Cing. Wah, kerjanya yang buru-buru lah. Santai aja. Kerjanya yang relax, jangan ayo. Japri, ini mau Ya, ya. Mau. Santai. Gua aja masih banyak banget. Bang, lu gimana sih? Tadi lu nyuruhin kita rajin. Sekarang nyuruhin malah istirahat. Maksud gua relax. Nyantai, nyantai. Nah, kalau gini kan enak, Bang. Kalau kita lagi puasa malah santai. Iyalah, santai aja. Weh, kerja lu. Kerja yang bener. Lagi kerja, Bang. Lagi kerja. Gua semangat lu kerjaan lu. Bos, kerja kita. Kerja kita, bener. Iya, gitu. Nah, oke. Bang Marco lu respon ya. Dia datang respon. Pas dia jalan sini. Oke. And action. Weh, kerja lu yang bener lu. Kerja. Males bener lu dari tadi lu. Kalau nggak ada gua aja lu. Bos. Kerja kita. Cut. Ini doang. Oke, jalan aja jalan. Ini Bang. Dialognya langsung di sana apa di sini? Di sini aja. Kak, oke bagus. Terus, lagi. Nggak usah ngomong itu. Nggak usah lihat aja, ngeliat. Langsung aja ngeliat. Lah itu Marco tuh. Dia mau tidur di situ. Japri, jalan nggak ada bos ya dia Tidur. tidur. Iya, mendingan kita kerjain aja. Kita kabur. Kita kagetin kita kabur. Jangan. Kita kerjain aja. Kita borong. Kita dorong, kita dorong. Berarti nggak usah. Brengsek bener. Gila nggak ada bos dia, nggak kerja malah tidur lihat. Pri, Nacing, gimana kalau kita kerjain, kita dorong. Gerobaknya kita kirain dia ke sana. Setuju. Ayo. Cut. Bang Jepri tolong dikunciin ya. Siap. Yaudah yuk. Enggak lu duluan sana. Oh duluan ya? Aku duluan. ngajakin. Saya pulangnya baru bertambah. Oh gitu. Bro, sampai out frame. Action. Bang Jepri tolong dikunciin ya, yang bener ya. Siap. Ya udah, saya pulang duluan ya. Yuli, mau Bang Paing anterin nggak? Nggak usah Bang Paing, makasih ya. Bocah pulang bener. Ayo, temenin dong. Mau pulang. Amat, buat. Mampus lu Marco. Biarin burung hantunya dirayapin. Rip, gemboknya. Set ke gembok. Den. Nggak jadi pokoknya. Kunciin lagi. Udah main kunciin baik nih gua. Ditinggal sendirian. Aduh, mana belum buka lagi. Aduh, serem banget ya pabrik. Japri, baik. Gua cekek lu pokoknya lu.